A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna bidzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam bil hadis, "An-nikahu li sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulil karim, wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasy syakirin. La haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah walimatul urs, terkhusus sahibul bait, sahibul hajat, mempelai pengantin wanita dan kedua orang tua mempelai pengantin wanita beserta seluruh hadirin wal hadirat yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Jadi, sitongenna engka dua tellu masalah, iyarega tanggung jawabna makkunraiye narekko purai botting. Mulai dari aga kewajibanna, aga-aga mesti napahang untuk bangungi bahtera rumah tangganya, kemudian mana yang tidak boleh sama sekali dilanggar. Kemudian nasaba iyatu tassiddi rumah tangga pasti ada masalah. Iya ko puramui botting tauwe, pasti engka masalah nahadapi. Degaga tau pura botting, degaga masalahna. Yako engka tau makkeda de nengka wappangewang sibawa bapakna, aja tamateppe. Kecuali tau taru na tau bebe sibola wedding memang. Pak dena istilahnya dega komunikasi. Tapi rumah tangga pasti begitu. Nasaba engka memang to paddoangeng illauangi narekko bottingi tauwe. Doanya adalah keluarganya mudah-mudahan sakinah. Sebenarnya itu sakinah bahasa Arab dari kata sakana. Iya ko engka aga-aga magaru nappa tennang, maka de bahasa Arabna sakana. Iya ko engka kopi igaru nappa tennang, maka de sakana. Iya ko engka daung-daung nakenna angin nappa tennang, maka de sakana. Jadi yasengnge sakinah tennang narekko purai bergejolak. Iyanatu ampai yasengnge sakinah, sitongenna ko rumah tanggae, kalau pernah ada masalah, itu akan tenang. Jadi masija yaleng solusi narekko engka masalahna. Makanya landasanna sitongenna hakikatnya sakinah itu adalah takwa. Oh, hakikatnya, nah, makanya kan makkedani ko ayae, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Narekko takwai tauwe, ipaleppa pole masalahna. Makanya saya selalu dampingi, istilahnya upagennai tellu ko iya, empat tambah satu itu. Ya, ko makkeda te mudah-mudahan samawa. Iya biasa ko Facebook, samawa, sakinah, mawaddah, warahmah. Kalau saya mudah-mudahan sama rata. Itu sama rata, sakinah, mawaddah, warahmah, dan takwa. Nasaba kunci rumah tangga sitongenna ketakwaan. Iya, ko makanja'mui ketakwaanna tauwe, itu akan menjadi nikmat. Nasaba de tu naiya manenna agaga nalengi Puang Allah Ta'ala mancaji nikmat. Awalnya itu amanah. Amanah itu bisa menjadi istidraj, bisa menjadi nikmat. Iya, ko engka bolata makanja, itu amanah. Tapi narekko iyaro bola yonroi dena to tennang, yallupai agamana Puang Allah Ta'ala, maka itu istidraj. Aga-aga nabbere Puang Allah Ta'ala, tapi nassabari pede mabelaki pole agamana. Tapi iya ko yonroi ero bolana tottanna, yonroi makkasiwiang, maka itu adalah nikmat. Jadi yasengnge nikmat cedde bawang. Cedde bawang bedana sibawa paccalangnge. Iya ko pura botting tauwe belum tentu nikmat. Nasaba tattambai amanana. Tapi narekko tenangi di rumah tangganya, diberikan ketenangan dalam rumah tangganya, berarti dia mendapatkan nikmat. Tapi iya ko toli mappangewangi esso-esso, tania nikmat iya tu. Itu musibah. Kan makkuamiro. Jadi aja takkada engka otoku, sogi ka, tidak. Jadi iyami niaseng nikmat tu narekko matennangi. Bola yonroi matennang berarti itu nikmat. Istri yang kita, suami yang kita miliki, makanja pakkasiwiangnge berarti itu nikmat. Anrewe lagi bisa menjadi nikmat, bisa menjadi musibah. Iya ko iyaro yanrewe tennangi manre manyameng pappenedding itu nikmat. Tapi iya ko yanre na dena makanja, tania pappedalle asenna. Itu istidraj. Pemberian yang menyebabkan kita jauh dari Allah. Nah, makanya iya rumah tangga melo ilaistir, pekkui carana namancaji nikmat. Sininna agaga nalengnge Puang Allah Ta'ala mau dijadikan sebagai nikmat. Carana sebenarnya sederhana. Sederhana, nomor sidi, iya ko pura botting tauwe, kunci yang paling sederhana adalah banyak bersyukur. Pegai sukkuru e. Nasaba magai, iya ko tau makurang sukkuru tu dena megenna. Namo siaga gajina lakkai dena genna. Makkedaki iya ko iya engka gajina lakkaiku 3 juta, genna ni, dena ko. 500 sabbu gajina lakkai e, okkoki pagande-gandenge melli kaju. Iya ko 1 juta gajina lakkai e siuleng, tamani pasae mabbalanca. Iya ko 2 juta gajina lakkaita siuleng, mammulani macigau, okkoni Alfamart lo mabbalanca. Iya ko 5 juta gajina lakkaina siuleng, mammulani menre Jupanda melli daster. Tapi iya ko 10 juta gajina lakkaina siuleng, okki Surabaya melli daster. Iya ko 50 juta gajina lakkaina siuleng, okki Singapura lao melli gincu. Magai, karena memang begitu standarna. Jaji iya tu ko idi yasengnge pappedalle, yasengnge nyameng, okko midi. Mega to tu tau nasai tauwe minonroi, iyana tu tau dena sukkurukiwi. Apa mega meto tau makkoro, Pak, laloi te mangoto baru, nasawai nyameng penyawana yanu. Nyameng pagoto baru tona, mangase manyameng lo bottingnge dena bossingi, niga makkada, tau tudang ko iri batai. Padahal iyaro na mangotoi mapeddi ulu sappa dui untuk wajah cicilan otona. Kan begitu. Kadangkala kan begitu. Makanya rumah tangga, iya natannia idi paggenna'i narekko dalle, tidak mungkin cukup. Iyana tu ampe makkeda tau matoatta riolo, maccako kedongi lakkaimu. Engka to tu istilah makkeda sisampona bakue. Kan begitu. Istilahnya aja na tau matanre tippa. Apa memang sebenarnya mega tau makkokko apa didi anakna salah-salah. Millaui di anakna 100 sabbu, nalengi 200 sabbu. Pappaguru salah iya tu. Mestinya ko engka anakta ko millaui di 50 sabbu, 100 sabbu, 50 sabbu ditalengi. Kenapa? Supaya dia bisa mengirit, kemudian dia tidak cepat kecewa. Aka makkuami tu. Iya ko millaui di 100 sabbu, talengi 200 sabbu, pakkojang iya tu. Itu cara mendidik anak. Na iya makkokko apa marejjing, iya tu ampai jarang tu anak-anak madeceng monroi ko nenena. Iya na nene nonroi, iya na ana'e betta. Iya, tetap jarang nene tu makanja pendidikanna. Apa iya ko na maladde, napoji appona. De nengka nabarasa itu namo salah. De nacairi namo salah. Millau idi 10 sabbu, nalengi 50 sabbu, pappaguru salah iya tu. Iya tu ampai pakko wisseng iya, iya nengka na pesantren okko nenena monro, iya ko nena pakkoja tu battai. Mandari to banta. Padahal jarang nadidik dengan baik. Nasaba kasih sayangnya tinggi. Iya tu ampai Nabitta de namo metta monro ko nenena. Nah, kemudian, ini penting, tapi de to nakko mana nenewe. Kemudian, iyaro nak pertama, maka mesti ki kedongi. Walaupun dalam agama, okki lalenna agamata, engka paddoangeng. Makkeda iya ko nalekko napampeangekko di lakkaimu, itu ada dua hukum. Engka di, de nawedding nabalanca makkunraie tanpa minta izin ke suami. Engka to di, wedding nabalanca makkunraie, namo de nillau permiso ke lakkaina. Makanya di lakkaie, engka tu yaseng amanah, engka tu yaseng pabbere. Iya ko makkedai lakkaie, "Ma, engka di talai," berarti pabbere. Iya ko makkedai lakkaita, "Ma, engka di tataroe," berarti amanah. Apa silaingeng ya? Jadi aja talebangi di baineta nappa tasappa ko purai, makkeda katu biasa diwalekko, aga memang tapau. Iya ko makkeda engka talaka pabbere. Maka di situ istri halal membelanjakan uang yang telah diberikan. Tapi iya ko makkeda lakkai ma engka ditataro, berarti itu amanah. Aja lalo tabalancai, namo 10 sebbu, kalau tidak minta izin kepada suami. Mega tau tu lakkai de napahangi. Lalabami matana naseng kedui. Nah, ini jadi masalah. Makanya, ko idi makkunrai untuk hati-hati, tanai, walagi pa atau taroi. Ko makkeda idi mani urusan tanah. Iya ko makkeda parakaiwi ka bicara ogi mate hero, ko makkeda itu parakaiwi berarti amanah. Tania pabbere. Nah, sisala tu sisala. Ini penting wanita tahu. Tapi engka ko agamae, narampe tau panrita lalenna siddi kitta, makkeda iya ko napampeangengngi di lakkaitta, ajjamaki, tabawi limanna. Namanya adalah sujud syakara. Nasaba iya tu sujud e enneng. Yang pertama sujud sahwi, ko laleng sempajang. Narekko salai. Sujud tilawah, kalau membaca ayat-ayat as-sajadah. Sujud taubat, narekko engka kesalahan. Kemudian sujud syukur, nasaba syukuruki. Sujud wikar, sujudnya murid kepada gurunya ketika dia jabat tangan dengan gurunya, kemudian dia mencium tangannya. Kemudian sujud syakara, sujudna bainewe lokko lakkaina. Kega wettu, dena sujuki lakkaina. Iya ko ipampeangengngi dalle, majjama inabawi limanna. Kemudian membaca doa, pendek doanya. Alhamdulillahi rabbil alamin, ala fi kulli hali ma razaqtana. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko iya tu nabaca te ko ipampeangengngi di okko lakkainna, de nacappu iya tu nalengnge lakkainna, natambaiangngi dalle Puang Allah Ta'ala. Iyanaro riaseng simakna pabbaressengnge. Bicara ogina. Apalani, Bu? Maponco'mi bacana, he. Alhamdulillahi rabbil alamin, ala fi kulli hali ma razaqtana. Iya ribaca, tapi majjamaki ni bau limanna lakkai. Pangka tau tu makkunrai ko nalengi di okko lakkaina, micawa bawami. Nah, ini salah satu yang disunnahkan oleh Nabi. Kemudian, iro na, masalah rezeki. Istilahnya ko tania dipagenna itu de namagenna. Maccaki kedongi lakkaitta istilahnya. Pa iya makkokko apa, mega memang toni ongkosokna kehidupannya. Mega ni. Apalagi makkunrai ko magalai magaya, itu mawatang. Iya, ko magalai magaya, ko de to ya. Tapi memang wanita harus cantik. De metto na cocok, Pak Bu, ko de na macantik makkunrai. Apa iyaro syahwatna aroanewe menurut ilmu psikologi, 80% okkomi pakkitanna monro. Jadi iyana makanja pakkitanna, bettuangenna makanja, macantik naita bainena, tuli manyameng kininnawa. Iya tosi tu makkunraie, parengkalinganna tosi 80%. Iya tu ampai makkadaka iya, Pak, namode iya makkunraie, iyana de na macantik, sabara ko de mulaku. Tapi iyaro anewe, namode na magaretta ko jago mui mabbote, tetap laku. Engka makkiro. Jadi, itu sebenarnya kunci. Karena memang dalam ilmu psikologi, ternyata memang makkoro, Pak. Makanya, wanita idaman itu kan cuma tiga. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Nah, iya. Tak apa lagi. Anggun di ruang tamu, bettuanganna pakaiannya itu bagus. Di depan umum. Kemudian gesit di dapur. De na tuli gimpe paulunna lakkaina mappakong katama na tamu na patama ki buah wae pella. Pangka to tu aroane kong kana kasi tamunna lakkaina, tuli nakode ni bainena, tuli mappaju ulunna bettuanganna lo maki buah wae pella, tuli munru mopi ma Facebook mappa, tuli maccurita to, ini jadi masalah. Kemudian seksi di kasur. Iya di makkunrai aja na mabukku ladda aleta ko meki tama kamarae. Nah, ini nih yang penting. Jadi saya wasiatkan tiga hal ini untuk menyenangkan suami. Pak, ka makkunrai cara mai. Makkunrai itu kene aroane, upa guru tero newe. Pak makkunrai ini yang penting saya sampaikan. Kemudian wanita sebenarnya engka keutamaan apa, Bu? Onro tanrena kedudukanna makkunrai narekko ridoi, istilahnya laiya masewi okko lakkainna, maladde lakkainna mappoji, na ikhlas lakkainna pojiwi bainena, na makanja sempajanna tu makkunrai na puasa narekko ramalangi, kemudian menjaga auratnya, makkeda Nabitta, Alena mani pittei, kega pintu suruga melo tama. Makkunraie. Jadi sempajanna makanja, tapi mega masalah koe. Lampu merah, paja massempajang. Pajani lampu merah, tuli monro mopi. Nah, ini yang menjadi masalah. Kemudian yang kedua, menjaga aurat. Sebab malaikat Jibril itu, kata Rasulullah, akan turun di akhir zaman hanya untuk mencabut sifat malu yang ada di wanita. Jadi tanranna tu ko melo ikama lino, iyana makurasiri na makkunraie, macawe itu kama lino. Apa Jibril akan turun mencabut itu. Mega ni wita makkokkoe. Mammula ni ko Facebook itu kamaka nega. Iya magalai ma Facebook di satu tita. Mappamula goya TikTok aga ko mai kamanni. Tapi de to gaga to penra makkoro. Kemudian, de to gaga ya, de to gaga. Jadi, upasangi. Kemudian wanita, iyana to menjaga aurat, sholatnya dia jaga, kemudian puasa Ramadannya bagus, kemudian ridho suaminya, makanya Nabitta alena mani, kega pintu surga melo tama. Jadi itu makkunraie, sederhana mi tugas tadi, Bu, de na malampe, de to na mega. Cuma, engka cumana. Iyaro makkunraie ternyata engka tambahan pahala, maladde. Massessa mi bawang makkunraie, ko alena mo sessakangi pakeanna lakkainna. Siagi-siagi wae sabung okko tu atau wae mitti pole okko tu pakeangnge nasessae, maka sekian jumlah malaikat yang mendoakan. Itu hadis dari Aisyah. Itu tapi mega makkunrai mallonri mi. Masalah tu iye. Nah, itu. Mallonri mani. Dena nalena sessakangi pakeanna lakkainna. Makanya ko iya, Bu, iya ko talonri wajujunna lakkaita, talonriwi, aja talonri manengi. Mesti engka sesa tasessa, utamanya pakaian dalam. Kalau bukan pakaian dalam, pakaian sholatnya. Nasaba iyatu pallonrie mega tu de nissa massessae. Maccami mappepacci waju-waju. Nasaba kapang sigarui najisi'e, natariwae sabung, maka semua baju yang terkena air sabun itu menjadi mutanajis. Iya ko napakei massempajang itu tidak sah. Makanya hati-hati ki, terutama ko engka anak-anak lolo, engka anak-anak tabiccu, nengka pakeanna penno carepa, puragi natemei atau pura najambangi anana'e, kemudian ipatama ko mesin cucie, itariwae iyaro kotakna mesin cucie, nappa ipatama wajujue okoro, nappa iguling, kemudian semua pakaian yang masuk di dalamnya itu mutanajis. De nawedding dipake massempajang. Nasaba bercampur sibawa najisi'e. Ini bahaya. Mega tu makkunrai de napahangi. Aja natakkana makkunrai. Pallonrie mega de napahangi. Termasuk iyatu ko mannasui makkunrai mega de napahangi. Melli manu, melli daging, nappa nabissai dagingnge, napatama ko bakoro'e, engka mopi do da warnana wae macella berwarna darah, napatamaini pagami nappa nagaru. Maka semua yang ada di dalam itu menjadi najis. Itu bahaya. Makanya de nabarakka atuo-tuongengnge. Mega tau nakenna lasa, nasaba magai, manrei najisi. Makanya ko mabbissa dagingngi, mabbissa manuki, tapakeangngi saringeng, aja na bakoro, saringeng, iya maggoro yawa. Jadi iya ko ibolo iwae, matterui darana no mitti. Nappa nanti sudah itu baru dicampur dengan bumbu. Ini yang bahaya. Mega tu tau de napahangi, Pak. Terutama makkunrai nasaba iya urusatta setiap hari. Iya ti ampai, Pak, jarang manre basso. Iya, jadi masalah memang. Makanya, de to wakkeda makkumana pabbalu basso, tapi harus tapaham. Nasaba idi murusukangi anrena lakkaitta, iya ko nanre iyatu napenno darah berarti bernajis dan itu haram hukumnya. Namo anu igere dengan bismillahirrahmanirrahim, tapi ko sigari darah, ini jadi masalah. Makanya penting usampaikan. Mega to de naperhatikan ero. Dan dalam membina bahtera rumah tangga, mulai hal sekecil itu mesti paham memang. Nah, mega tu tau, Pak, Bu, de napahangi. Iyo pomi makkokkoe nasaba makkettiri mani jaga makkunrai sesa. Engka to mattalipo bamani, makkeda, "Kirim ke sini alamat sekian," wai, manyameng sisa. Oh iya, makkeda ka tu, Pak, lima makkunrai de no dipubaine. Ko engka kallolo me botting lima makkunrai jalalo pubaine. Nomoro siddi aja pubaine makkunrai maloppoi bitina. Kega yasa makkunrai pajokka. Lo massempajang subuh tette 7 ni depi lettu bolae. Macone maccurita bunga-bunga di sekitar lettu. Lo mana cukke ipona tauwe. Nah, ini perempuan seperti ini tidak boleh. Makanya sebenarnya tuh, Babu, ini penting saya sampaikan ke pengantin perempuan. Iya, ko meloki jajiangan na wija-wija madeceng, wija-wija matuntu paddissengeng agama, kalau mau cinta ke agama, akidahnya kuat, ya ko meki jajiang atau panrita, kuncinya berhubungan pada dua tempat. Yang pertama sesudah duhur, yang kedua adalah sebelum atau sesudah subuh. Itu hadis. Jadi, ya ko meloki jajiang anak-anak yang cinta agama dan kuat akidah, berhubungan sesudah duhur atau sebelum atau sesudah subuh. Itu. Magi ko purai loro itu hadis ada isyarat itu. Ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut Nabi? Kenapa bukan sore? Kenapa bukan malam? Itu isyarat yang orang jarang tahu, Pak. Yang kedua, kenapa sebelum dan sesudah subuh? Dan ternyata dalam ilmu medis, bahwa puncak kesuburan wanita itu di situ. Dan orang di situ berhubungan jarang dengan syahwat. Iya. Makkedami ko makkedaki, "Wae, laba ni atu idi ustaz." Iya, ko engka anak-anak yakkibuai monrinna loro na takko monro dara iya tu makkunraie, de ta masessa passikola agama. Alena memang to memang pesantren. Iya mi kui monrinna issa takkibuai hais. Iya antara lo pesantren maderri yolo lettu bola na pengantarana. Gitu. Situ sebenarnya kuncinya. Jadi makanya upasang iya mi ko terlambat ni maka dia apa ni di Pak Ustaz, saya sabar ni. Anak tana tapagguru, iya mi ko macinna ladda ki ha tapabaine bapakna. Gitu. Itu, ko meloki. Nah. Kemudian, untuk seorang wanita, sebenarnya begini, saya pernah baca, kasi di bo biasa baca, bona gurutta Profesor Doktor Doktor Dadang Hawaris, buku itu berjudul Psikoterapi Al-Quran. Engka penelitian na Surabaya, Malang, dan Jogja. Itu tiga daerah yang dia tempati meneliti dengan kurang lebih 400 responden. Ternyata natemukan okkoro makkeda, hasil penelitian ini, Bu. Makkeda, narekko engka tau matinro, natakko mannippi berhubungan badan. Matinroi, kemudian bermimpi berhubungan badan. Natakko moto berhubungan secara langsung dengan pasangannya tanpa diantarai dengan wudu, maka iya ko monro dara iya tu makkunraie, dipastikan anaknya lahir dalam keadaan epilepsi atau kena penyakit ayam. Situ sumbernya. Jadi, iya ko engka anak-anak nakenna sai-sai manukeng, makkedami di penyakit, makkedai dottoro epilepsi, makkedaki di penyakit ayam. Itu sumbernya salah satu pasangan bermimpi berhubungan badan, kemudian moto dan berhubungan tanpa diantarai dengan wudu. Iyanatu ampai disunnahkan oleh Nabi sebelum berhubungan tauwe ajjenne laloki untuk lebih amannya. Bahkan ko meloki maddobolo, itu, botting palua itu biasa. Ko meloki maddobolo, usahakangi majjenneki biar tidak mandi. Puraki berhubungan i monrinna issa bara'na. Namelo siki mala yolona subuh. Namo de tadio, ajjenne bawanni. Karena iya mi dio tauwe narekko meloi massempajang. Pada mi tu tau meloi manre subuh, namo de rio. Ndak usah mandi. Karena makan sahur itu tidak ada syaratnya dengan harus dalam keadaan bersih. Yang hanya mandi wajibnya nasaba meloi massempajang subuh. Cuma engka mi okko kitta'na Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, makkeda iya ko engka tau manre dalam keadaan junub, itu bisa menolak rezeki selama 40 hari. Makkuamiro. Jadi kan itu ada dalam kitabnya itu. Delapan itu bab terakhir. Delapan perbuatan yang menghalangi rezeki. Nomor sidi, membuka jendela sesudah sholat asar. Nakunrui dalle itu. Tama topa jingi ko bola. Yang kedua, yalluluka waju ipakewe. Biasa idi male getta dassare yalluluka kacamata. HP we yalluluka ko waju itu menolak rezeki selama 40 hari. Dan itu hadis. Kemudian yang ketiga, waju pura ipake yallulukang dengan alasan ini sessa. Tapi saya ketemu makoro. Naludu wajujuna nataro konro sessae. Tapi engka gaga nasebana tu jolo balu, misa sako baje. Itu ndak boleh. Aja lalo tapake mabbalu-balu itu juju, de memang madeceng tu. Nah, ini nih yang disampaikan Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari dan dia mengambil dalam kitab hadis Sunan Ad-Darimi. Saya punya kitab hadis di rumah itu namanya Ensiklopedia Hadis Nabi. Kemarin saya beli kurang lebih 3 juta. Itu kurang lebih 600.000 hadis Nabi di dalamnya. Itu lengkap sekali. Saya punya di rumah itu dan pernah saya khatamkan dulu waktunya masih kuliah. Memang ada di situ. Jadi itu hadis yang diambil dan itu hadis hasan. Jadi de nawedding ero, Bu. Hati-hati itu, wanti-wanti itu. Jangan membuka jendela sesudah sholat asar, aja tallulukan waju juta pakewe, atau waju melo ipake, nipake yala palulu dengan alasan demi sesak. Kemudian makan dalam keadaan junub. Kemudian yang kelima, sandar di daun pintu. Aja lalo tasanre ko daun pintu. Itu juga menolak datangnya rezeki sekaligus magampang nakenna lasa. Ya ko engka tau napoji sanre ko daun pintu, ko taru ya susah sembuh itu. Susah sembuh. Iyaro tomatoatta riolo makkeda pemmali. No? Pemmali yalluluka waju dipakewe. Pemmali to sanre okko tangae. Pemmali sanre sida jendelae. Magi nakkeda pemmali? Karena dia mengambil langkah yang paling sederhana. Ya, Pak, iya ko makkedai haram, de naharam. Tidak haram. Ename de to nakkeda bid'ah. Makkeda pemmali bettuanganna engka bahayana, engka jana. Cuma idi ko makkedani tauwe pemmali, megani tau alergi. Nasaba de napahangi. Padahal kalimat yang paling beradab, kalimat pemmali. Nasaba iya ko makkedaki bid'ah, capana neraka. Kan setiap itu, kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Jadi sininna yang enggak idi bid'ah, tama mana neraka itu. Iyo poko makkeda pemmali bettuanganna engka jana iya tu ko mupigaui, engka bahayana, engka dampakna. Kan makkiro. Iya tu nakkeda pemmali maccule nanae ko melabu essoe. Sebenarnya hadis. Rasulullah mengatakan, "Jaga anak-anakmu, jangan biarkan dia bermain ketika matahari sudah memerah sampai dia tenggelam. Karena di situ waktunya jin keluar untuk menyembah." Kan makkiro. Ina tu nengka anak madari nasubu setan. Makkedaki ni kalimpau. Kan makkiro. Magi nasa kalimpau, bicara ogina, aga pe bisarana, basarana, Ummi Sibyan. Itu ada jinnya, jin perempuan yang bisa bersama dengan cicak. Makanya itu cicak e napukul rata Nabitta. Siapa yang membunuh cicak, cicak mi nabampa namate, 200 apalanna. Tapi ya ko kedua ini nabampa namate, itu 150. Magi nakurang? Karena dibolehkan dibunuh, tapi tidak boleh disiksa. Makkitu hukum agama. Jadi wedding muno tapi aja musessai. Iya, Pak, iya ko musessai itu kurangnya palanna. Magi cicak e nasunnakan Nabitta bunuh. Ini hadis sahih. Kenapa? Karena membunuh satu cicak sama dengan menyelamatkan satu nyawa. Magai, nasaba iya tu Ummi Sibyan dia tinggal di cicak. Nah, iya tu nangka anak-anak maderri mate ki lalenna wettanna indona. Sehat, dari rumah sakit mapparessa makanja, sisenna rewa, mate anakna. Kenapa? Itu Ummi Sibyan. Karena Rasulullah mengatakan dia bisa membunuh janin dalam kandungan hanya mencekik dengan jarak jauh. Iyana tu ampai ko mega cicca ko kamarae, hindari, utamanya orang hamil. Ini penting saya sampaikan. Iyaro tomatoatta riolo, dena mega baca-bacana, tapi engka penangkalna. Aga, malai camming nataro ki yawana dondoe. Segi runtu to? Cermin atau pisau ya tu lalae. Karena yang bisa mengeluarkan Ummi Sibyan dari cicak hanya pantulan cermin. Jadi ya ko silempu ya anakku yawana tojange monro camminge, nangka cicak ya sena jinnya akan keluar. Itu cara yang paling ampuh tanpa baca-baca. Cuma mega mi tau makkeda bid'ah karena dia tidak paham. Ini karena dia tidak tahu ilmunya. Jadi itu sebenarnya ilmu tingkat tinggi, tapi dia napake tau makkokkoe, nasaba dia napahami. Cuma saya dapat di satu kitab, di Kanzun Najah wa Surur, karangannya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Engka carana, tania camming ipake. Ya ko engka nana biccu, alaki cilla, toki lapas Allahu ku tujunna pallawanganna anninna. Toki Allahu koro. Nappa tatanra indo lima tabacangnge Ayat Kursi. Insya Allah tidak diganggu itu. Apa iya tu nanae ko pura naganggu Ummi Sibyan, manu alena. Engka tu warna ungu. Biasa kuncina tu warna ungu, lakka nangka pada ko pura nagarangka tau, itu Ummi Sibyan itu. Ena tu nama daring kanana makarmaji na balo-balo alena, sebenarnya Ummi Sibyan. Ada mengatakan lasana lolo, sebenarnya Ummi Sibyan. Nabi Musa kan mengatakan, "Hati-hati dengan ini, karena ini jin yang paling banyak membunuh anak kecil." Bahkan tau mattampu e wedding mate anakku ilalo wettanna gara-gara Ummi Sibyan. Itu yang makanya kita hendaknya sebenarnya kalau kita mau aman, marejjinni. Kega, Yang pertama, sebelum berhubungan berdoa. Bismillahi Allahumma jannibi syaitan wa jannibna syaitan ma razaqtana. Tapalamo to? Ya, ko kalolo de napalai, de namariga, tapi ko tomatoa de napalai, bahaya. Itu kita pakai itu. Jadi, kalau iyaro de ni ripake, cari kurma ajwa. Kurma ajwa ya. Itu kurma Nabi, tujuh biji. Ya, ko meki ama, Pak, saya punya mursyid itu yang mengajarkan langsung. Ko meki aman, ya ko engka lakkaitta parinu kopi, alliki kopi biji, aja na kopi pura paberre. Jadi beli kopi biji, kemudian beli kurma ajwa, ambil tujuh biji, campur dengan kopi itu baru digoreng. Pitu tala tagoreng, tapasigoreng ro kopie, nappa tapasipaberre. Iya ko ninummu iya tu kopie dua kegunaannya, tidak kena sihir dan tidak kena jin. Nah, itu caranya habaib itu kalau kopinya. Nah, itu nasaba makkeda Nabitta, siapa yang makan kurma ajwa tujuh biji, maka jin tidak akan masuk selama kurma itu ada di dalam perutnya. Jin tidak akan masuk dan tidak akan pernah kena sihir. Jingka tu paburana. Namo de na cukup makan, tapi kurma ajwa yang memang sudah didoakan Nabi itu. Jadi kurma ajwa itu yang sudah didoakan khusus Nabi. Jadi ko pabbura, tapi kan ya mai kamu mako koi balu Pak Bu, beli online saja banyak. Cari saja kurma ajwa karena kurma itu ada sembilan macam. Ko ajwa itu agak kenyal isinya. Kemudian, rewa kape mange. Untuk daripada selesai nanye, napecidi, makkunrai maloppo bitina. Yang kedua, aja mupubaine makkunrai passappa dui. Kega yaseng matinro pi lakkaina nakapese kantonna. Atau lakkai, atau baine mako tu. Kecuali ro lakkai, lakkai sekke. Inang kalakkai ki kiri kala tembora ko kala bocakkong. Paku jambatang. Pangkame to tu lakkai, Pak, alena mana parekantong idina. Namo lo jamba nama bato. Nengka lakkai makoro bacangi surah Yasin. Nah, jadi ini penting. Sebenarnya wanita itu bendahara. Talengi na alena taroi die mabaraka itu, tabutuhkan pi nappa tillau. Itu berkahnya. Wanita yang simpan uang. Kemudian yang ketiga, aja mupubaine makkunrai pakkapalae. Mega toni makkokkoe. Memang relake nasa kami tu nanre rice cooker manasu ni, kami tu pane ko ketika pane ko degang paki bisai ko. Kami tu pakanre ko nolo ko mencake pale ko muare abeangi atau bano-bano belum ko beli boleh murah mi matu keni awajai. Degaga na passadia. Napala maneng mi. Nasaba nale reppa. Kami kan makkunrai makkokkoe, Pak, gara-gara apa, pokoknya banyak. Ma-HP matteru maga de najampangi lakkainna, ni semana urusanna teh. Nasengka yanu mapeddi wettang ku Surabaya, mapeddi ulunna yanu ku Juppandang, mapeddi isi yanu ku Kalimantan. Engka yanu mattunu bale ku Amani, padahal engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Iya. Kalau kau kata we minurusu to. De to naga de to gaga koe. Ada gaga, alhamdulillah. Matanra tu biasa dia memang aku. Ini penting. Makanya saya wasiatkan kunci sebenarnya dalam rumah tangga supaya engka komunikasi sibawa anakta, tapaddeangi HP ta sekitar jam 8 malam sampai jam 10. Engka wettu mesti tapaddeang HP ta. Magai nasaba supaya komunikasi ki sibawa anakta. Mega to makkokkoe, Pak, siesso de nengka sipabbicara sibawa anakna sibawa lakkainna. Anakna ma-HP ko jolona televisie. Indo'na ma-HP ko kadera, lakkainna ma-HP ko to kadera. Engka lalo tau, Pak, ma-YouTube ko dapurangnge bainena, maggame anakna ko televisi, engka lakkainna ma-Facebook ko kadera. Tamai kamarae, mangolo wattangi lakkainna ma-Facebook, mangolo timorang bainena ma-WA. De nengka nasiateka gangka matinro, talipong mani bawang, sehingga tidak ada komunikasi batin. Iya ko engka sussa tappa mappangewang. Magai? Karena tidak ada ikatan emosional dengan keluarga. De nengka tasipabbicara sibawa anakta, mereka hanya aktif bermedia sosial, sehingga tidak ada hubungan emosional. Jaji aja tamasussa narekko nassakarangi anakta, aja natasalahkangi narekko de namuddani anakta, nasaba idi mato didi masalah. Kan itu penting. Makanya Profesor Doktor Karim itu mengatakan matikan handphone jam 8 malam sampai jam 10 supaya kau bisa bicara dengan keluargamu. Kemudian engka sunnah mesti taparewa makkokkoe, Pak. Maka makan bersama dengan keluarga. Taparewa lalu iyaro ko bolata, ko meki mabarakka bolata. Kega yaseng makan bersama. Iya ko meki manre, tapasipulungi anakta, toli manengi, tapakanjaki tudanna, nappa doa bersama, kemudian makan. Mabarakka iya tu. Iya makkokkoe tauwe, Pak, di manre ko televisi, katoni manre ko dapurang cidi, katoni ko kadera manre. Yoli cidi manre nasade na jolo, matu pia. Orang tua dulu, kenapa rumah tangga itu tenang dia tempati? Karena itu berkah. Nasaba makkeda Nabitta, makan berjamaah itu mendatangkan keberkahan. Ini penting. Dan ini yang hilang. Kemudian, botting parui ya. Botting laungnge, sibawa botting kadaluarsa. Sesekali makan satu piring berdua. Iya. Yang dipanggil, yang dianukan oleh Nabi, berenang bersama, jalan bersama, mandi bersama, dan makan bersama. Salat sunnah berjamaah. Lima ini yang sunnah sebenarnya yang sering dilupakan. Mandi bersama, dio ya. Biasa moki dio ko kamar mandi sibalakkaita. Denaka. Makunru tongang. Kenapa Aisyah tahu betul? Magi Aisyah nisseng laddai carana Nabitta dio junnu. Karena dia sering mandi bersama Rasulullah. Ini yang jarang orang tahu, Bapak. Makanya Rasulullah mengatakan, wanita kalau mandi, usahakan menggunakan kain basahan. Yasengnge kain basahan, kain tipis untuk menutupi dirinya. Jangan telanjang, walaupun di kamar mandi. Kenapa? Karena di situ jin biasa bersetubuh dengan wanita. Nah, ini penting saya sampaikan. Aja lalo makkeda mandi telanjangi, makkeda nakomoki laleng WC. Nah, itu masalahnya. Karena jin itu ada di dalam air. Ini penting. Makanya gunakan kain basahan. Ini tuh ampai di hotel biasa itu disiapkan. Untuk yang kain basahan yang tipis itu. Itu sunnah hukumnya. Ini nih untuk wanita ini. Mega tu makunna sadeka kami tai. Nah, onronna sisa na jing itu, apalagi ko kamar mandi sama dengan WC. Makanya kan kalau kita masuk, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabais." Onronna na jing aroane sibawa jing makkunrai ko tilaleng. Makanya ko engka tau buang ko WC, jara salama tu. Jara salama. Nah, makanya ini penting saya sampaikan supaya kita tahu betul. Iyaro ko agamata sebenarnya sukku ladda, Bu. Dalam membina rumah tangga itu sempurna sekali. Cuma tuntunan ini kadang dilupakan. Kemudian, sitongenna, iyaro makkunraie, de nawedding nasalai bolana, ko de naparamisi ko lakkainna. Mesti minta izinnya. Ko meki lao bottingnge, aja tu jokka bawang. Namo ta SMS mi lakkaitta. Taceti, Pak, minta izin nga meka lao bottinna yanu. Sekitar tapi sekopi urewa. Tabudangi makoro, aja takke, meciga ladda menteli memang mane pura. De, makko memettoi. Nasaba dia yang menjadi pemimpin. Iya tu ampai iya namakkunrai iya de nassempajang, tatta icalla roanewe. Tapi iya ko lakkaitta de tassempajang, demi nabbarakka rumah tanggae. Kan makkiro. Iya ko makkeda iya lakkaiku de napassempajang, Ustaz, sillau doa bawang ni nassempajang, demi tu mabela mi barakkae. Tapi iya ko bainewe de nassempajang, tatta itanai lakkai. Karena dia punya tanggung jawab. Makanya tiap pura makkeda cara mai je lak bainemu, mega pun itu nasa, pura pun iya cara mi Pak Ustaz, tuli mewa mi. Pagame to tu makkunrai makeddo. Kato paccicireng, kato pannanaka, kato paccodong, kato pattaria, kato pacciliang. Iya. Tapi utanre tia makkunrai pannanakeng, enaka makkunrai manipi timur yasena pannanakeng tu. Apa maringang inaka. Itu kagak kue. Iya. Tapi taselang ona wettu ni teppu senna bottingnge. Makkadaka iya matu lakkainna iya bottingnge, sabara pa inoko latu mate. Iya, sebenarnya ada satu nama itu yang dihindari. Yang ada wati ujungnya. Fatmawati, Sukmawati, Rahmawati, Iwati, paccicir maneng itu. Tapi engka kanjana, iya nengka makkunrai nengka wati asenna capana alai punggawa, pasti berhasil. Nasaba namo 10 roane naparenta to. Jaji idi makkunraie, lakkai engkai wati asenna capana baineta attunru toto di nanaki gangka mate. De tulle kalai. Pak, ko meki mappangewa tattaki nakala. Tapi wanita yang ada wati itu memang wataknya keras. Tapi dia perhitungannya kuat. Coba gare mite, Fatmawati, Megawati. Dan itu pesannya gurutta. Karena nama itu sebenarnya tidak sembarang. Nama itu adalah salah satu nama jin yang pembangkang. Termasuk biasa itu nana ko wati asenna pammulanna ko anu, di awal-awal itu mesti kena lasa. Biasa di kecilnya itu biasa kena penyakit lain-lain. Tapi kalau maraja matu hilang, tapi makoro, wataknya keras. Nah, makanya iya matu lakkainna tapodangnge mani makkeda sabara ko na. Apa de tulle kalai, ina kawati asenna tapi mappangewang abu ko nanre. Nah, de tulle kalai. Karena memang begitu, dia dari dasarnya begitu. Makanya gurutta, iya ko makkunrai mana wijammu, na de ga aroane, alengi wati siddi asenna ko tu salah satunya. Supaya ada yang memimpin itu saudara-saudarinya. Dan memang begitu, Pak. Perhatikan nih, gare, tasappa nih, gare, bali bolata engka wati asenna. Nappa teo mappangewa ta tes-tes moi. Siddi tasorongangi ada lima naparewakangi. Nah, itu karena kan memang begitu. Dan itu tidak boleh dihindari. Istilahnya itu mutlak ulama kita. Makanya ada namanya itu fikih anatomi dan saya pernah baca, Bu. Engka gurutta Malik Belawa, itu ulama yang waliullah, itu sudah membahas itu. Saya pernah baca kitab di Aceh, di Bireuen, sama gurutta senior. Saya itu kitab tiga jilid, saya baca jilid dua dulu. Tapi tidak khatam, karena gurutta melarang, maka dia pernah dapi waktu namu baca. Engka mana tanrana koro. Dan dari situ orang tua dulu kita tahu. Ulama-ulama yang tinggal di pesantren itu tahu. Apa ita mi tau e makkeda makko sipa'na. Nisseng, iya nengka roane malampe amputuna paccanringeng. Iya. Iya nengka tau maccampa mabbulu-bulu arona matanre kala-kalasinna tu. Iya nengka tau bukku inga'na aja musibawangi dangka na kalasekko. Iya nengka tau marani sala-sala pabballe tu. Kan begitu. Magai, nasaba ternyata manusia itu memang diciptakan sempurna dan semua orang bawa sifat dasar. Engka masih pada dasarnya. Makanya di situ fungsinya iman. Iya ko makanjai teppa'na te, tastel maneng ya sipa' yonna. Tapi iya ko leppai teppa'na, rewa lo aslina. Kan begitu. Jaji aja takkada magi je anu na. Maderri makalasi, maderri to cocok ni. Iya ko makanjai teppa'e, taddengi tu sipa' kalasi karena ditekan. Tapi iya ko taddengi teppa'e, muba aslina. Kan begitu. Jadi iya ko tite makkeda malampe amputuna iya lakkai kupakanri sitongenna. Kan begitu. Engka memang to, Pak, iya na bukku ingae tau maranni sala-sala, iya nengka tau malebba arona na malampe, aja muyo sijagur, de mulle kalai. Namu mau katellu-tellu de to mulle kalai. Kenapa? Karena orang itu berani. Iya nengka tau malampe isinna, na taggiling iya sudu'na lele wali e. Iya ko engka gaga napau, nakatani itu bicaranna. Iya nengka tau mappalisu aninna nalarirewa, iya ko engka gaga nalekko jamu mario panala pe mamatu tu. Kan begitu. Dan itu ulama sudah tahu. Jadi biasa tu makkeda gurutta, oh tau makko memang. Itu makkeda, pikku biasa tau makko memang. Nasaba napahang. Jadi namo tu lakkai rita to kada oh makko sipa'na ni. Sedikit itu kita akan tahu. Pada itu sipa' dasar pa engka. Engka tu lakkai magampang, makkeda oh wata Abu Bakar ni lakkai ku. Magampang, itu ko wata Abu Bakar namo maronto pakaianna. De namarigaga. Yang penting magampang nalolongeng. Iya ko wata Usman, matarette tu, alena masessa, alena mannasu, alena mabbolo bunga-bunga. Tapi engka kekuranganna makko aliman. Nah itu. Tapi makko tu, alena mannasu, alena ini mani. Iya ko wata Abu Bakar magampang. Iya ro wajujue meloe napake taponritangnge ko lappina wajujue. Iya ko nale ro wajujue nagetta bawani makko alena lega iya sena berarti wata Abu Bakar itu. Aroane make tu deno dipatajam. Iya ko melo lao bottingnge tapattajeng sitengnga jam, tuli masussa pappeneddinna. Nasalaiki. Ko meloi berhubungan aja lalo tasuroi. Anu jolo, kaka jolo, kaka anu jolo lampu, macam itu. Kenapa? Karena dia tidak bisa menunggu, tidak sabaran. Tapi namo de namakanja pakaianna. Yang penting mapake. Maderri lalo massandala japang lao pasae. Massandala japang lao bottingnge, sandala kare nati lao bottingnge magi. Tidak biasa, biasa-biasa saja. Tapi iya nengka aroane wata Khalifah Utsman, itu yang bahaya. Magai, alena makkatenni dui. De metto na malengi di bainena, pada na percaya. Tapi kanjana alena massering, alena massessa, alena mannasu, alena mabbolo bunga-bunga. Maka tahu, tapi cuma kan. Nah, ini mani, kita metano. Dan begitu, wanita juga begitu. Iyanatu ampai ko siruntui wata Utsman sibawa wata Abu Bakar, lakkai baru wata Abu Bakar, bainena wata Utsman. Cidi magala mappabiri, cidi magala matala. Iyanatu tuli mappangewang. Namakkiro. Iya ko makkunraina wata Abu Bakar, namo de nestarika wajuina ko mejoka, yang penting macorai. Nah, memang begitu. Iya ni ko wata Utsman magampang, kita bani berarti na matarodi. Iya ko di 100 mammesseng, di 50 mammesseng, di 20 mammesseng, berarti wata Utsman ini. Itu orang berwatak sekretaris. Iya ko engka gaga nataro pasti dingerang. Iya ko wata Abu Bakar na de pernah mai bajuna maderri lalo ki patoloi na sappe na lupai kena nataro. Dan begitu memang, Pak. Ndak usah permasalahkan. Iya ko lawi dio cinampa ladda, de na 5 menit masuk di pole WC. Iya ko wata Utsman sitengnga jam ko tu depi masuk. Kentara itu. Iya ko meki misalnya lakkai, iya ko meki capu sabungnge, nambuka sabung baru, napasitempele i sabung biccu, sabung lopo, berarti wata Utsman i. Iya ko nak dempara bawang made, berarti wata Abu Bakar. Magampang kita anrai. Dan itu harus ditahu. Jadi, ya, makanya kita, karena saya jurusan psikologi, Bu. Saya dari bimbingan konseling Islam di Fakultas Dakwah, ambil jurusan psikologi memang. Jadi bisa kada, oh, kaidah-kaidah begini. Itu ampai aja termasuk sama kada, oh, makko metti kasi alakkaiku. Iya, aja na tasabarani, makkeda wata Abu Bakar memang. Nanti pengantin perempuan, sukuruki, makkedaki maje pe nako alakai ku aja na tamasussa, iyana tu sipasangatta tu. Iyana, makkeda meka tolai, namoto tau tolai, kesinna mi beda sipa'na pada-pada moi. Makitu. Makanya torone maka tu kanja ko sicanri mobi, maka kanja. De pada capu pulsa, bagaimana pulsa tak saya pula. Nasi goreng apa ku bawakan pula. Sisanna pura mabbaine maderri marakka pina pagawe bangnge massudina. Makua. Jadi tidak ada laki-laki mage sudah purana taliti tebu, maka de nangka aroane mettu ko sajene canrinna. Tapi ena pura botting te molo kenro-kenro mettu. Iya, kenapa? Karena itu sudah diteliti. Makanya aslinya 1 bulan pertama siaddampengeng mopa. Indah betul. 2 bulan pertama masih saling memaafkan. Ya ko genne 3 puleng muba sipa aslina. Muba dia kutu. Jadi ko tita ni tu lakkai te nagana 3 puleng muba ni aslina tu. Kega makuttu, kega paccecereng kemana ni kutu. Ah, ini penting. Kemudian, aja no bahas maneng ero. Makkeda aja mupubaine makkunrai malampe bulu matanna. Kega sa makkunrai kita-kita. Agi-agi nelli boli-bolane to menelli. Melli motoro telena mengerring. Melli gulukas telena mekke. Paling tu makkunrai kelebihanna metto pupil matanna malebar. 70 gangka 20 na persen jangkauanna. Iya ko makkita layoloi makkunrai mako ni tamo pokoro. Iya toroane ko makkita layoloi mako gangka mi pandanganna. Yang naissa sekke dokko tapi dena nisseng makkeda niga. Iya makkunrai ko makkita loki nissa mopa kada yano koro. Magai kelebihannya supaya dia bisa mengontrol masyarakat, nita anak-anak maccule selesai jama-jamanna. Itu kelebihannya. Wanita itu juga pinggulnya lebar. Nasaba namo makkeda de tuda de to namatakko. Iyaro anewe mabiccu pinggulna, agak panjang pahanya, sehingga aga narekko makkeda tudang mapeddi uttuna. Tapi kalau dia bekerja bungku itu tidak apa-apa. Jadi makkunrai ya tu duduk lama tidak masalah. Makanya ko lakkaita nagare tasuro dondo ya nate. Ya ko 5 menit na dondo na cia matinro malah itu angka ngulo. Alena naliu. Ajena manitu makkoe. Makkoe. Iya nagenna na 10 menit de natinro, makanya lo male anakmu, de anakmu matinro. Pada napi 10 menit. Iya ko makkunrai maddondo sitengah jam ko tu de napaja. Kenapa? Karena diberikan kekuatan pinggulnya untuk bisa menopang punggungnya. Iya ma arone de. Maka de tu da arone pa de nulle. Iya ko isuro mala konyo, napa isuro mala cangkiri, napa isuro mala penne, mapeddi uttuna iya tu. Iya makkunrai namoka 10 makkadde de namapeddi uttuna magai. Karena di situ kelebihan yang diberikan oleh Allah. Walaisa zakaru kal unsa. De metona pada roane siba makkunrai. Jadi mesti tissengi jama-jamatta, massessa tudang metta, napasusu anakna maitta, kemudian naurusu bissai pennena, Pak. De itu namanya selesai jamatta di makkunrai, mannasui, pura mannasui, memang bisa penne, pura bisa penne, memang petiti penne, pura ero memang sessa, pura massessa, memang madako sessa, pura madako sessa, misi mappalena nanre, pura mappalena nanre, melo si mabisa penne, melo si pulu sessa mate, miti mappe, ini ka purana tu. Iya roane wena lao galungnge maderri lao, boleh matinro narewa. Makko itu. Jadi aja ta macigau idi roane makkeda marejjing jama dena marejjing. Nassi mataini. Iya makkunrai iya makarejji. Lao pasae melli bale mappangewa si bapa balu balewe. Sitawa-sitawa pa memang tampareng oje rewa. Lettu bolana malagi si becukinna. Nappa natongko napakanjaki nasunna lettu arone maderri tappa makan. Mapejje balemu, manu balemu. Pada silalona lettu degana pigau. Ini yang kadang jadi masalah. Makanya laki-laki harus menghargai wanita dan mensyukuri apa yang dihidangkan. Tapi di makkunrai tapahangi, pamega to tu makkunrai masalah. Dena tenna lakkaina ko bolana. Pamagai, mega ada pakutanana. Na cau jasa. Keo pole, mau napengka. Dia ko telepon ka. Masih mes aja mas. Na makko memang arone we. Iya ko SMS si lakkaita na malampe, dia itu na baca. Nabukka bami, uplo ko mana, ita bami agaro cappana. Makanya ko meki millau di to the point. Meka malli bale, lenga di 10 sabu. Salah saja itu nabaca. Maka pura ki mabalo, napa masu melo ki ko nite lakkaita. De naitai. De naitai pantangan. Ya ko melo ki ko nite lakkaita, tapotoi aleta napa takiringang. Apa nasung iya tu makoi. Makko metiaro newe, iya tu ampe rone makura bicara tu ko latti bolae, aja lalo tapanna kege pole niga si aja masussa tu. Iya makkunrai, napoji ni ko manennai. Makanya ko engka anakta gare makkunrai masih sekolah TK. Tenai, apa dipelajari? Wih, cantiknya ibu guruku. Aduh, dikasih ki, ada begini, ada temanku ya korane. Apa dipelajari? Sama kemarin. Kuami tu. Dia mega bicarana nasaba kemampuan bicaranya hanya maksimal 8.000. Iya makkunrai gangka 12 sebbu. Iyana tu ampai makkunrai ko mabbaja bale, maderri ka kita-kita. Oh, apa bale? Ah, mana nak itu tu? Dan paling sering mimpi buruk, mage karena tidak tercover semua amigdala hipokampusnya. Iyana tu ampai makkunrai suro mega sikiri nako memang tinro. Ini harus ditahu. Sijanna mabbicara. Ini sudah 1 jam lebih ini. Makie. Jadi upasangi, terutama ini perempuan. Kemudian, tingerangi ndi. Iya ko meki tama kamaraya, bere sala laloki. Baja ko pura akad nikah, langsung ada jin itu yang mendampingi. Namanya Adasin. Makkedani di Dasin dengan Dasima. Jadi itu jinna makkunrai asenna Dasima, jinna rone asenna Dasin. Inilah jin yang mengganggu. Madari itu napatada limanna rone nasampeang, nasaba magi, semana nasadi makaleleang. Itu sebenarnya jin yang mengganggu. Ini tu nakkeda Nabitta setiap tama kamara bere sala laloki supaya jin ini tidak mengganggu. Nasaba ijanci metoki bellisi, makkeda ko mulle passarangi tu tai monronge, tau pasangi mahkota ulumu. Ini tu ampai te madari ko si canringi macantik, naita canringi na roti paja macantik. Itu karena dicabut nikmatnya di situ. Makanya hati-hati. Jadi upasangi di makkunraie, jangan lupa itu. Salam ketika masuk ke dalam kamar supaya jin itu tidak mengganggu. Ini penting saya sampaikan ke pengantin wanita. Kemudian itu makkunraie sebenarnya ketika dia haid, ya ko haid itu makkunraie, itu luar biasa pahalanya sebenarnya, Pak Bu. Memang dia tidak sholat, tapi itu diberi pahala oleh Allah. Termasuk narekko matampu makkunrai itu doanya mustajabah. Dan saya sampaikan, iya itu ya pribadi nih, saya punya prinsip itu. Iya itu ya jarang nggak milodong. Doa saya itu kadang untuk jemaah saja, dengan kadang hal-hal tertentu. Tapi untuk doa saya itu saya titip kepada dua orang. Yang pertama biasa ke ibu, yang kedua ke istri. Nasaba iya tu benewe tiga kali lipat doanya cepat diijabah dibanding laki-laki. Makanya orang hebat itu, Bu, sebenarnya siapa di belakangnya? Soeharto itu hebat. Tapi ketika meninggal Ibu Tien, itu selesai. Habibie itu Ibu Ainun yang hebat. Habibie kita anggap orang hebat. Tapi setelah wafat istrinya, coba lihat, nggak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, siapa yang tidak kenal beliau? Seorang TNI yang hebat. Tapi setelah Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Pelajari itu. Bahwa wanita sebenarnya yang tidak nampak di layar, yang ada di samping suaminya, itulah kunci keberhasilan suami. Mega tu tau de napahang itu, Pak. Rasulullah ketika Khadijah wafat, itu 60% perjuangannya anjlok. Karena yang menentukan itu wanita, karena doanya itu mustajabah. Di sujud-sujud terakhir wanita ketika dia mendoakan suaminya, itu lebih cepat daripada suami yang berdoa. Itu kuncinya. Makanya saya selalu titip ke ibu, ke istri itu. Minta tolong doakan ini, Dek. Saya punya hajat begini. Itu lebih cepat. Ya, tapi di arone millau doang. Sebenarnya kita disuruh itu berusaha. Istri itu yang paling cepat doanya. Di tangannya yang lembut, di usahanya melayani suami, membuat pintu surga terbuka, membuat pintu langit terbuka. Bahkan tiangnya aras itu goyang ketika wanita memohon kepada Tuhannya. Makanya tagunakan ngero, mega assalamualaikum, assalamualaikum, tappa pajani. Mestinya di situ kita berdoa. Ini penting saya sampaikan. Jadi ini makkunrai tingerang ero, ya moro tingerang. Kemudian lakkaie. Upasa memang ni, yaitu ko menrei syahwatna lakkaie, sitengngami tu otakna makkanre. Sitengngami tu. Jadi ya aja lalo ko millaui na de talengi. Selama tidak diharamkan. Biasa diharamkan. Ketika dalam keadaan haid jangan kasih. Tapi narekko haid, naillaui lakkai itu tali lalu. Apa sitengngami tu otakna makkanre. Ya ko meki panormal di talengi masija makanre ri tali meki lo kantoro, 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 kantoro. Meki lo galu, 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 galu. Meki lo pasa, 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 pasa. Magai, engkani lo na de talangi. Makkiro, apa itu ro ne paka makomi tu makkeda gurutta. Apa mung passadia? Passadia ko aju berarti bola. Passadia ko waju pakeang. Nasaba itu makkunrai de mega na pakeanna. Botting beli bola la massaraga, botting sapi sena massaraga. Botting sapo kedua na massaraga, botting tu sibana waja massaraga toi. Botting semure na massaraga toi. Engka lalo makkunrai mau di ulu sapa apa aja ya pada pada lepas sarojena ya rolena kasi melo sih. Tapi itu kagak ko digaga. Itu. Padahal kacica mana mina pakai ya. Kacica mi. Pangka meto tu dosana makkunrai de pernah mabbi waju na madosa. Ya ko mai pake wajuna na semakalima tu tai to lia mana pake pala de na kena kada tau belena mi makkada. Iya. Apalagi engka waju-waju makkokkoe maka soja ke sana, Bu. Sisessa ka? Ah, sisessa. Pak Guru lakkai ya tu. Iya, di tegare wajuna lakkai ta 5 tau biasa na de na kena tolaiwi. Engka lalo roane, Pak, biasa na napake kawin, napake Pak botting anakna. 32 taung napake wajujuna de na tolaiwi. Iya makkunrai de na mejaji. Pura itu jilbab ya babakang ko alongi jilbab bunuh diri muasa. Alena manre ya masih lami. Tadeng iyaro kasi tu madiki-diki pole banre ko masudu-sudu e. Tadeng siro ya situ rampa-rampa. Tadeng rampa-rampa kasi tu magoro pole laleng limanna muba mako. Make karupanna tiaro ane to dia mo tu madele na. Kira parap, napakapesa di songkokna, naraddai mako, nale waju kosana, nale lipana, nasare pajasana, latu pitu botting na caming. Iya tu oroane mako ti makkunrai de mejaji caming, yolo caming lakka de moli caming tu cakonna. Nakkutana mopa tu matu ko runtu tau nasare tu rakiru padahal katalu ni caming. Mako aja tasaka na bisa culena. Ini penting saya wasiatkan. Kenapa? Karena memang wanita itu mar'ah. Cermin bahasa Arabnya mir'ah, dari kata mar'ah. Yaitu makkunrai siba camingnge sijajiangengngi. Sidini, makanya cerminan kehidupan ada pada wanita. Iyanatu ampe, ya, kalau anak hebat, berarti ibu yang hebat. Situ kuncinya. Suami yang sukses ada pada istri. Dena ko lakkai itu. Paddoangenna itu bainewe. Yo, buko makkedaki kecede-cede, muduppai ke. Makkeda memang nggak. Suroko, dena kuaro ko makkunrai. Jadi bainewe ko dena berhasil lakkaita tapodangi sabaraki, Pak, engka mutu le dalle natarongi Puang Allah Taala. Mako itu, ite gare Khadijah wettunna pole Gua Hira Nabitta namasela pasiruntu malaikat Jibril le. Nikarokoi, makan dakhili ni dakhili kalamui ka, kalamui ka, Pak, maselangi. Napa makadare gawita aga nasa Khadijah. Tenangi, degaga tau kanjaki tau. De namungkin napitangi Puang Allah Taala anu masalah na tau kanjaki. Tappa tenang atina Nabitta. Magai di ko lakkaita pole makkanda naruntu setan. Narewa mpenjo ko pole mata maka beruppai maka memang ngah siwai. Padahal dia kena kadaro. Kan makiro. Jadi wanita itu mesti mendukung. Ya ko dena berhasil lakkaita tapodangi makkeda sabaraki de kamu tu lete dalle natarongi Puang Allah Taala liangi. Nasuromi tu magguru. Kan makitu. Manyameng lakkai ko makitu. Yo, buko tasa kan lupai ke. Iya, suro ko, capa memang ko. Tidak, wah. Tapi suami harus komunikasi dengan istri ketika ada yang mau dilakukan. Nah, ini penting. Kemudian yang terakhir, penutup, ini penting saya juga sampaikan, makkeda upaseng indi, namo maga repata tetap berhubungan dengan orang tua, komunikasi dengan bapak, dengan ibu. Ya, ko marajini sedding alalangangnge, rewaki millau barakka ko tomatoa. Minta dia doakan. Selama masih hidup itu luar biasa. Magai, dua tau, Pak, de nulle madecengi. Yang pertama memutuskan silaturahmi, de nulle madecengi itu. Yang kedua tau madorakai ko tomatoanna, de nulle madecengi. Namo pekko batena makkaliccua makkassereso, engka sipulu tadde mati itu. Tetap tasala. Ku iya dua masalah. Memutus silaturahim dan durhaka kepada kedua orang tua. Aja lalo tapi ko iya dua. Nappani naccappaki ja amatenganna. Itu. Ini penting, makanya namo maga sibuk ta ingat itu. Nasaba iya tu tau matoae, makkoe, masara makkoe, alena mana tu tanggung. Alena mana. Alena murusi, alena magi, ke kesalahan alena mopa itu anak-anak ini, anak-anak itu dah bawa. Iya, engka pa iya tu tamu madupa-dupa. Marimunri tuda manoko. Yolo tuda mi pale syuting. Makoro. Engka gaga nanre madari nauja. Mapaisa tena te pada capi mili matodo. Iya, kadang-kadang makoro. Engka to tu toko lai bottingnge, na buku mana gaga na tena parewai. Engka jadi masalah. Makanya upasangi itu yang pokok. Makanya aja tapanrei lakkaita anakta anu masalah. Nasaba magi de tu namai madeceng. Iyana tu namega makkunrai pole asso solo mappangaji majelis taklim, tapi tuli cia to makkalinga baca. Nasaba engka anu masalah nanre. Mabbagi nasi kota ite, mabbagi beppa ite, nalai dua. Cidi nasi lake, cidi nanre. Magai masalah itu, paena engka tau makkeda takkalamui setang iya tu. Nah, itu ini bahaya. Pada memang ni, aja ta Pak Guru manre masalah. Dia nanre masalah, Pak, makasolang itu. Ini yang penting saya jaga makanannya anak-anak kita, jaga makanannya suami supaya mabarakka itu tungangi. Taparingerangi sempajanna, tataddu ilakaita moto massempajang, saling mengingatkan tentang kebaikan. Banyak bersyukur, sabaraki ko engka bala poleki, insya Allah tetap engka solusina. Tapi itu tau pura mabbaine tetap ijami dalle. Apa iya tu tau pura botting engka pintu dalle tabukka. Engka anana matu engka si pintu dalle na tabukka. Tapi iya ko de nabbaine te de na tabukka iya tu. Makanya ko engka tau tuli monro-monro de na memang abbaine maponco sunge itu. Paccappuni dalle na matu. Tapi aja waka de to waka da abbaine kita ma pura mabbaine ade to. De. Tau pura botting sibawa de na botting tu de na pada sempajanna. Ke 27 massempajang kaloloe, nappa pada sempajanna tau pura mabbaine. Tapi aja tatamba iyaro, makkeda tau dua baine, tatamba palanna de. Gitu. Ini penting saya sampaikan, mudah-mudahan ada berkahnya. Saya hanya wasiatkan, mudah-mudahan rumah tangganya diberikan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, diberikan keturunan yang soleh dan solehah. Matu liku-likunya banyak. Ui, maka tu iga masalah ko tu rumah tangga. Tersekami maka ustaz dega masalahna, namu ustaz dega tu masalahna. Itu ampe ustaz sejarah na paccu bainena ko le maccara mabotti pangka salahna. Saya tidak ada, tidak ada orang, Pak, tidak ada. Semua orang, maka lagi ustaz. Nah, hadis Nabi itu mengatakan, semua orang punya dosa langganan. Kami matotu, dosa langganan. Istilahnya pasti ada. Dan itu hadis Nabi, itu hadis sahih dari Ibnu Abbas. bahwa semua orang punya dosa langganan. Engka tu to, engka mi mabiccu. Ada dosa langganan itu. Dan ketika dia sudah lakukan, dia taubatkan lagi. Dari masa-masa dia lakukan lagi. Engka tu makko nasa, purani kasi utobaka, we magi ujama mopi, itu dosa langganan namanya. Makanya dari ke situ kalimat, "Innallaha yuhibbut tawwabina," bukan yuhibbut taibina. Allah menyukai orang-orang yang berbolak-balik taubat. Bukan hanya satu kali. Seandainya makkeda taibin, satu kali taubat. Tapi mengatakan at-tawwabin, berbolak-balik bertobat. Di situlah hakikat, oh, semua orang ada dosa peliharaannya. Nah, itu. Jadi itu kan, engka maneng tu kesalahan, tapi taccedde-cedde. Nah, ini yang penting saya sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmahnya, saya kira cukup sekian. Saya tadi diminta untuk mendoakan. Sebenarnya saya tidak usah mendoakan, tapi saya kasih doa. Hafal ini deh, dua ayat terakhir Quran Surat Taubah. Baca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu subuh. Itu dua ayat terakhir Quran Surat Taubah, surah ke-9 ayat 128, 129. Itu ayat Al-Husni namanya. Panjang umur, de nakennaki musibah tiba-tiba, kemudian de nakennaki petana lino, kemudian mendapatkan syafaat Rasulullah. Kemudian yang kedua doa yang saya ajarkan, ya ko puraki massempajang subuh, baca subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Yang kedua, ya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Ya ko puraki massempajang assara, baca rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Sampai di situ. Akkasiratu maneng. Ya ko tulle pannennungeng iyaro tu aja tamaselang. Rezeki dijamin, ketenangan rumah tangga dijamin, keselamatan juga dijamin. Itu kuncinya. Tellu mo tapala, pura massempajang subuh, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Pura massempajang loro, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Pura massempajang assara, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Yang moro tellu e. Tapi akkasiratu maneng. Yang penting tapannennungeng iyaro di, insyaallah mabarakka. Idi ibu-ibu yang sempat hadir, taamalkan iyaro, insyaallah de nengka masussa kehidupatta. Itu barakkana. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.